Үтүө күнүнэн, күндү сахам дьоно! Бука барыгытын саха омугар автономия төрүттэммитэ, автономиялаах олохпут олохтоммута 98 сыллаах үтүө күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуо. Саха саҥа үйэҕэ сайыннын, саха саҥа үйэҕэ аата ааттан. Уонна күндү дьоммор-сэргэбэр анаан Дьохсоҕон нэһилиэгин тарбахха баттанар, ытыктыыр күндү киһибит, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Николай Иосифович Слепцов Тактинов айбыт хоһоонун ааҕан иһитиннэрэбин көҥүллээн. Толору көҥүлү. Тимир саппыкы тиҥилэҕинэн тимирчи үктүүр кэм буолбатах. Чооруос курдук микиинэнэн доҕуурга иҥиннэрэр кыаллыбат. Киһи барыта үөрэхтэнэн, кэрэҕэ, көҥүлгэ эрэлэ күүһүрэн, үөһээни үтүөнү өтөрү көрөр буолан, үрдүккэ, сырдыкка үөрүүгэ тардыһан, бэйэтин сирин быйаҥын баайын бэйэтэ баһылыыр буоларга саныыр санаатын барытын саҥарар, этэр кыахтанна. Үүрүүнү-түрүүнү утарсан, үтүө дьоллоох олоххо дьулуһар, бэйэтин бэйэтэ быһаарынан бас билинэр кыахха туруулаһар. Аҥардах көҥүлгэ наадыйбат, аатыгар эрэ аптаныамыйаны астыммат, быстах, бытархай көҥүлү кылыммат, быраап быһаҕаһыгар баҕарбат. Көрдүүр көтүүнү, толору тосхолу, күн сиригэр көҥүллүк олорууну, киһи сиэрин кэспэт суолу, дьонтон итэҕэсийбэт соргуну, толору кутуллубут дьолу, аан дойду дьонунуун тэҥ көҥүлү атах тэпсэн олорор кэпсэтэр күн түгүнү. Арахпат сэрии Сэрии дөйүтэ туймаарпыт тыаһа сүппэттик мэйиибэр хатаммыт, кыргыс хадьырыйбыт хабараан ыһыаҕа кырамтабар хааммар уйатыйбыт. Өлөр өлүүлүүн өһөхтөөх көрсүһүү өйбөр дууһабар иҥмит, истиҥ доҕорум тиһэх кыланыыта этим сааһыгар илистиилээхтик киирбит. Тоҥ окуопа тулпат тымныыта, тормоз килиэп, ньуоска хааһы, олоххо тардыһыннарар дьоло. Амырыын алдьархай ааҥнаабыта, аан дойду кытта бааһырбыта, ааспакка-арахпакка сылдьар, атыҥҥа аралдьыппакка саарыбын анньар. Түүлбэр көрөн баттатабын, күлүк уу сытан ытыһабын, тиритэн, тымныынан саба ыстаран, түүн да сүгүн утуйбакка муҥнанабын. Үүдэһиммин үрэйбит үлүгэрдээх сэрии үйэ аҥаарын быданынан ааста дии. Ол да буоллар өр дуораана омуһахтаннахпына эрэ сүтэр ини суоһа. Уот будулҕанынан мусартаабыт сэрии уһуурар кутаатыгар уһаарыллыбыт хаан хааҥҥа хардарсар тиниктэһии хабараан киирситигэр хатарыллыбыт өй-санаа өһөҕө хаҥылыйан муҥмут-сорбут хоҥноруттан өрөгөйдөөх кыайыы үөрүүтүнэн сырдаан Өйдүөххэйин, сүрэхпитигэр иҥэрэ сылдьабыт, өлүү өһөхтөөх уотугар умайбыт доҕотторбут суорума суолламмыттары. Ахтан-санаан ааһыаҕын, ааттыаххайын сүһүөхпүтүгэр нөрүөн нөргүйэн 18 саастаахтарынан хаалбыттары сүгүрүйүөххэйин. Ытык сэрии саллааттарын санаары Суоһар кутталлаах соҥноммут сэриини, Сир сирэйиттэн сотордуу кимиини, Хааннаах дьайы хардыы аайы көрсүһэн, Хаан хааҥҥа хардарсан, иэстэһэн, Өлөр өлүүнү өрүһүлтэтэ суох кэһэн, өллөрбүт даҕаны утары эппиэттэһэн, ийэ сирбитин быыһыыр баҕаттан, дьаҥсыйар илбиһи өһөрөн күлүктүү, дойдубут, норуоппут дьолун көмүскүү. Сыра-сылба сындалайарынан, күүс-күдэх баранарынан Ыртаччы хаппыт уостанан ыгыллан тахсыбат харах ууланан, арҕаа фашист арҕаҕар дьулуһан, илин милитарист уйатын туһаайан, Иэстэһэр илбистээх санаанан туолан, биир охсууга иккинэн хардаран Кэлин үөскүөх кэнчээри ыччаппыт кимиэхэ да кулуттаабатыгар эрэнэн, Азия, Европа хонууларынан хаампыппыт, аҕыс мүһэбитин мүлкүйэн, сэрии ыарын барытын сүгэн, тимирэ-тимирэ күөрэйэн, дьаардаах салгынын эҕирийэн, дьаҥхалаах кыайыыны ситиһэн, эргийбиппит араас бодоҥноох, эйэлээх үлэнэн күүрэр баҕалаах. Төһөтө да хаар түстүн ууллуннун, төһөлөөх да мас үүнэн сууллуннун, мин көлүөнэм улуу кыайыыта киһи аймах баарын тухары бэлиэтэниэ, кырдьыктаах кыайыыбыт чиэстэниэ. Кыһыл көмүстүү кылбайыа, кыраман үйэлэри курдаталыа, ыраас санаанан салайтаран, ытыктаан ытык сэрии саллааттарын үтүө тылларынан ахтаарын, үчүгэйинэн тыыннаахтарын санаарын. Эдэр ыччаппар, эдэр саас эрэлэ кэскиллээх, инники дьылҕаҕа эрэллээх, эрчимнээх ханнык да үлэҕэ, иһиэхтээх инники кэккэҕэ, эдэр саас майгыта элэккэй, этиитэ көмөтө дьэллэкэй, сүрэҕэ кыайбакка уйаҕас, сүрдээх да сүрдээх сайаҕас. Кэскилин, дьолун олоҕун күн аайы чочуйан тупсарар, кырдьаҕас көлүөнэ сүбэтин куруутун батыһан туһанар. Эдэр саас сыыһаны сайгыаҕа, эрийэр эрэли ааһыаҕа, сир үрдүн олоҕун чэлгитиэ, сатармат сайдыыны туоратыа. Элэйбит-сылайбыт аан дойду эн эдэр эрчимҥин кэтэһэр, сыыһаны тархаппыт уйулгу сайдыыбыт тупсарын эрэйэр. Алдьархай айаҕын сабарга, аан дойду ыарыытын ылгыырга анаммыт эбиккин дьылҕанан, айбыт үөскэппит айыынан. Дьэрэ эрэнэр ыччаппыт дьэргэлгэн аартыгын тэлэйин, икки атахха дьол дьолуотун, илгэлээх олоҕу эргитин.